Ҫӗрпӳ районӗ иртнӗ ҫул тӗш тырӑ тухӑҫӗпе республикӑра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Кунта кал-кал ӗҫлесе пыракан предприятисем те сахал мар. Кӑҫал вара ял тӑрӑхӗсене ҫамрӑк специалистсене ытларах явӑҫтармалла. Районта иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳреве республика Пуҫлӑхӗ вырӑнти предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнинчен пуҫларӗ. Чӗпсене кӗркунне шутлаҫҫӗ текен каларӑш Вурнарец предприятире вӑй хуракансене пырса тивмест. Иртнӗ ҫул ҫеҫ фабрикӑра 190 пин пуҫ кайӑк-кӗшӗк ӗрчетнӗ. Ҫӑмартаран хур чӗппи тухиччен вара ӗҫлемелли чылай. Сортланӑ хыҫҫӑн вӗсене ятарлӑ урапа ҫине тирпейлӗн хурса инкубатора куҫараҫҫӗ. Ҫӑмартаран хур чӗпписем тепӗр 31 кунтан тухмалла. Паянхи кун эпир пирӗн предприятинче икӗ таса лини тытатпӑр. Вӗсем пирӗн ашшӗ линийӗ пулать-и тата амӑшӗ. Амӑш линине эпир ытларах хаклатпӑр ҫӑмарта шучӗпе тата мӗн чухлӗ чӗп тухнипе. Пирӗн хурсене эпир ӑсататпӑр Раҫҫей патшалӑхӗпех, Калининграда та яратпӑр, даже тата Тюмень те илет пирӗнтен, кам ҫӑмартине илет, кам чӗппине илет. Ҫак агрофирмӑра вара комбикормпа кӗрпе туса илессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта хыр ҫӑнӑхӗ хатӗрлеме пуҫланӑ. Вӑл минераллӑ хутӑшсемпе тата витаминсемпе пуян. Ку выльӑх-чӗрлӗхшӗн усӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Кӑҫал предприятире урпапа тулӑ ытларах ҫапса илме палӑртаҫҫӗ. Агрофирма ҫӗр лаптӑкӗсене ӳстерме палӑртнӑ. Ял хуҫалӑх таварне туса илнипе танах ӑна тирпейлесе сутасси те пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна килти хушма хуҫалӑх тытакансем те лайӑх чухлаҫҫӗ. Кӗркунне валли пӗр 16 качака ҫитересшӗн-ха. Качакисем сӗтне лайӑх параҫҫӗ, чистопородный, чистокровный занинский качакасем. Икӗ така тоже чистокровный занинский такасем. Сӗтне лайӑх параҫҫӗ, 5 литр таран параҫҫӗ. Сӗтне ӗҫеппӗр, сӗтӗнчен творог тӑватпӑр тата сырсем тӑватпӑр. Сырӗсем хытӑ, ҫемҫе сырсем. Ҫемьене килӗшет, сӗчӗ тутлӑ. Ял йыш хушшинче тоже сӗтелекен, ачасем валли сӗтелекен ҫынсем нумай. Район кӑтартӑвӗсене вара анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал муниципалитетри аграрисен пилӗк инвестици проектне пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫӗрпӳсем усӑ курман ҫӗрсене ӗҫе кӗртессипе те тӑрӑшса ӗҫлеме тӗллев лартрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев районта демографи лару-тӑрӑвӗ усахланине палӑртрӗ. Медицина тытӑмӗнче вара ҫамрӑк специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ФАПсенче фельдшерсем ҫукки чылай йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Халӗ вырӑнти влаҫсем ҫак ыйтӑва татса памалли ҫул-йӗр шыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.